Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, nakambag ni Gardo ni Brando, ket inrakad na itidakil apuun ti kayo. Agpakpaka si tinaud-udi nga ukarkaran na. Ngem saan adimngag ni Gardo, ket pinanawan nanda itoy. Nadanon ti Rabi, imbaga ni Gardo tinapasama kanila kay Ignas. Nako na tilakay, anagpulon ni Brando kadagiti basol na. Plano manan ni Gardo ti agtignay kalpasan nga agbaawon tinapasamak. Kabigatan na. Nagturong ni Lindon, iti silid nga ayan ni Brando. Nalag-anan, tiniknana, gaputa si bibiyag pay, timakannawan na. Iti sana nagbayag. Binilin na asapulan da ni Gardo, tapno awanan ti agbalin atupang iti negosyo da. Kabayatan na. Agsarsarita ni General Barbosa ken ni Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas. Oh, Ninong, kala tiyo umayo dito'y mansyon. Nasaya at tanadanon ka dito'y mansyon. Ha? Adda ka di bagam kanyak, Ninong? Napataglaunay, Lindon. Nasken apumanaw ka na dagos dito'y mansyon. Anya? Lindon. Madama ita ti panagimbistigar dagiti otoridad. May papan iti na-recover da at droga iti may sa abodega. Ngam apay anas ka na pumanawak dito mansyon, Ninong. Napudo ti sitwasyon, Lindon. Agsubli kamutla ditoy, enton nalami isen ti panawan. Amangan ngamin no adda makailasin kadagiti buyot mo. Aniya? Sakbaya mon ti posible a mapasamak. Isungagpakni kapailang. Maawatam mat siguron ti kayat kuasawan. Boss, umanlugutak iti kayat a mapasamak ni General. Nasaysaya at magpakni tayo pailang. Ay, alain nyo amin ang napapatag abanag dito'y mansyon. Kat iyakar yu iti safe house ko, Brando. Matongbal, boss. Kasanon dagiti mabati a babaunan dito'y mansyon. Papanawan nyo amin ida. Total, awan matan dagiti agina dito'y mansyon. Wan, boss. Itad yu amin nakasapulan da. Kat papanawan nyo idan. Agtignay kan, Brando. Naited kon ti sweldo yo. Mabalin yon ti pumanaw dito'y mansyon. Kartingan nyo. Sige, Brando. Agyaman kami nga rod. Mabang kami. Kakado. Nasken na panawan mo ti mansyon. Jak ibagbaga ken ni Boss Linton nga da impudnok ken ni Gardo. Maipapan kadagiti negosyo na. No ibagak day na. Sigurado apatayan nak. Isungagan nadak laing. Mapan kami iti lugar asaan nga mo ni Gardo. Sana bale, taado ti safe house ni Boss Linton. Boss, nakapanawan na iti babaw na. Nasayat no kasta. Naalayo ka din dagiti napapatag abanag dito'y mansyon? Nalpasan, boss. Ay, sabagay. Husto amin nga imbaga ni Ninong. Naskan ti panaganad. Boss, ada ko maibagakin ka. Anya dayta? Ipantayo dagiti kontrabando iti adayo a lugar. Amangan no masirip man iti kabosor. Ket isu ti isaruno na sir ken. Ha? Iti natalgid ang lugar ti pangipak niyan tayo kadagiti kontrabando. Sana bale, tadamot aramaten tayo alogan. Amang ipak ni kadagiti kontrabando. Sige, Brando. Makamuka nga ruden iti dayta banag. Bilinam anaimbag dagiti kakadwa tayo. Sumarsaruno ka din dagiti kakadwa tayo nga umakari jay safe house, Brando. One, boss. Uy, apay akas to'y tirignak. Makarignak iti panagdanag. Inot amatay dagiti buyot ko. Kasanun no siyak matan ti isaruno na patayan. Husto launa iti imbaga ni Ninong. Ajak pa'y kabalan ti lumaban. Gapot ajak pa'y napadasan ti nakiranget. Kasanun no awan dagiti buyot ko.
italaang amakariknak iti kastoy. Boss, apa yan na pauli magkamatan? Brando, saan ka nga umad-adayo iti abay ko? Di nakpanawan. Kanayon magngada kiti abay mo, boss. Apa yan na ibagam na ita? Saan tayo nga amuno kaano manen arumaut ti kabusor? Ti kayat ko, adda kayo lata abuyot ko iti abay ko. Nawatam. When, boss? Dagiti napapatag nga ruwaton ni Boss Lindon. Ipanyon iti silid dito'y safe house. Nagpaknyan tayo. Wen, Fernando! Intayon kakadwa! Itay pa'y asaan ang matagtaga rin ni Boss Lindon. Anya nga tatikayat asawon tin ibagana itay kanyak. Madlaw ko akas lamabot-butang. Brando, umasinag ka dito'y. When, boss? Umayan! Apay ka de, boss. Mangala kay ti arak nga inumenta. Sige, boss. Kaya't ko ti agbartak ita. Mangala ka pa iti pulutan. Matungpal, boss. Agyaman na kiti tulong, gayam. Namnamaak day ta. Naibagak matan kan kati lugar apapanam. Bye. Diana, asino jay kinasaritam? Gayam ko, mama. Imbaglakit din tadapay la iti phone book ko ti cellphone number na. Inka gumaak abinawit ti cellphone ko kanilindon. Tapno maawagak dagiti gagayom ko. Anya nga rod tinagsaritaan nyo iti gayam mo? Ipabulod na kanyak ti may sa alugan na. Maaramat ko amang sapol kan ni Ruben. Anya? Mama, sapulak ni Ruben. Gaputa iso lang tinamnamak ang makatulong kanya. Diana. Apay, mama. Agkad-kad kakadimanan asapulak ni Ruben. Malakip ko ti imbaga iti kanyak ni Lindon. Nakita ka no ni Diana ni Ruben amagmag na iti may sa lugar. Imposible ang mapasamak dayta. Gaputan na tayo ni Ruben. Mama, kalaat man ti panagulimag mo. Anya ti pampanunutam. Diana iha. Pudno ka ti anakitam idi ni Ruben. Ha? Nakaamuam iti dayta, mama. Saan kumat nga imbagbagakan ka ti pan nakakitak idi kan ni Ruben? No kasta, agpaiso anakitam ni Ruben. Wan, mama. Nakitak iti may sa alugar ni Ruben. Sinurot ko. Ngam napaaya. Anya? Oh, apay anak laat ka iti dayta nga imbagak, mama. Pudno gayam timbaga kanyak ni Lindon, anakitam ni Ruben. Ni gayam Lindon tinakaamuam iti dayta abanag. Inggagarak adjakon imbagakan ka, mama. Gapo taamok alapdan nakmatla amang sapul kan ni Ruben. No kasta, si bibihag ni Ruben. Alona? Be, si kamot kaya manang Celia. May kamot dito pa kanan? Wan, kalkalpas ko ngamin ang nagisursur iti lakok anatang. Iso ana panunot ko ti dumagas dito eh. Ang manang... Amo kun ti ibagam. Di kagdanag, nakadalong dungak. Saan dak abasta mailasin dagiti buyot ni Lindon. Kasta ka di. Agtugaw ka nga rod. Mangisagana akiti ka nam. Saanan? Sa anak pa'y amabisin. Agtugaw ka kitin manang. Siya kunti makamu. Aglang lang takit ti amangan. Sa anak pa'y ngamin anangal daw. Ha? Sige. Sikat ti makaam mo, Alona. Ni Apo Diyos ti mangbayabay ken ka. Iti panagtignay mo kontra kadag iti managdakdakas, Gardo. Uwan Tata Ignas. Jak malipatan tagkararag. Sakbay at tumapugak itirangan. Day tamot tinagbalin akalasag ko. Idi panawon ang makirangrangeta kadag iti kabusor ti gobyerno. Babaan ken kwa na. Inlikliknak iti pakaisag makak. Tata. Gardo,
Adun tinagbaliw, manipod dimtang ka iti biyag mi. Ininutan ang malawlawagan ti amin. Tata Ignas. Sapay la kuma, tamaripuog mun iti kabiitan a panawan, dagiti managdakdakas. Brando, ipangpangruna yu ti panang sabol yu kinigardo. Naske na matayan da dya tao. Saan ang maka-operate na imbag ti negosyo tayo? No at daday jay alaped. Wan boss. Ngam nasken nga ado kami amang likidar iti dayja tao. Ken planwen anay bag. Planuan nyo na imbag. No kasano ti panang likidar yu iti dayja tao. Si iti negosyok tawanan pain. Boss, apaman ang makapaimbagak. Sapulin men ni Gardo. Jak namnamain na dayjay gayam ata. Ti agbalin na kabosor tayo. Lalayangan nyo, Brando. No si bibiyag ang maidatagyo kanyak. Ikang kayo iti dakkel agunggo na. Boss, Dakkel agunggo na ti itad ko kada kayo. No maidatagyo kanyak ni Gardo a si bibiyag. Iso abili naman na imbagdag iti tao tayo. May papan iti imbagak. kakadwa, agsaga na kayo. Dakkel agunggo na ti ited kada tayo ni Boss Lindon no may datag tayo si bibiyag ni Gardo. Ariki nga to, Brando! Ayos! Inton bigat man lang. Agtignay tayo. Kamagan tayo dayjay Gardo. Wala! Ni Boss Lindon na mismo timang patay kin ko na. Ariki nga to, Brando! Nakasaga na kami akanayon. Saan na ya? Nasken na maunahan tayo dayjay Gardo. Bayadan na itinangina tinaramid na kanyak. Lindon. Nataltalgad kan dito'y safe house ang nagpaknyam. Saan ka pa'y larumrumwar? Bayam adagiti taom ti agtrabaho para ken ka. Nasken asalaknibam ti bagim. Wan ninong, kinapudno na, nagtignayan da Brando. Sapulen da ni Gardo. Kasta ka di? Waninong, dakkalagong guna ti itad ko iti grupo da, no maidatagda kanyak asi bibiyag ni Gardo. Lindon, mayat matkit di day ta aplanom. Ngam saan na basta makamag ni Gardo asi bibiyag. Nasirib day jay, no may papan itirangat. Ninong, sapay la kuma, tagbaligi dagiti binaon mo amang sapol, iti dayjay agardo, no sadi no man ti ayan na ita. Mangnamnamak iti dayta ninong, ado kadagiti buyot ko tinagtignay. Sawarin da amin asuli ti probinsya. Lindon, ado tinapukaw a kwarta kanyak. Gapo iti pannakibyang dayjay agardo. Nakumpiskar dagiti droga. Ken natay dagiti buyot ko. Gapo ken kuana. Kumusta ti panaglakom itinatang, Celia? Ay na, kurang pa dyan inangkat ko alakok anatang Tata Ignas. Nagado ti gimatang kanyak itaylaan. Nasaya at no kasta. Adun ti sukim itinatang. Wen tata, ado pa yung dagiti namamok a tao iti kabangibang a barangay. Amamuda ti akin ko ka iti balay a pagdagdagusan tayo. Siguradong amamuda. Tamis mo at taga dito, iti akin ko iti balay a pagnanaadan tayo. Baliwak tumanan ti aglako iti natang inton bigat, Tata Ignas. Manang Celia, kuyogin ka nga aglako inton bigat. Kasanon ti trabaho, Alona? Day off ko inton bigat, Manang Celia. Makuyog ka. Sige nga, Rod. Alona. Diana, asino day sa nga ilimbitay? Adamo timbati na alugan di tasango. Gayam ko, auntie. Impabulod na kanyak ti may sa alugan na. Kastaya. Wan, auntie. Inawagak itay ti gayam ko. Kan imbagak no sa dino alugar ti ayan ko ita. Nasayaat nga rod. Ta addan ton arama ti malugan.
Aganad kay ti papanam. When, auntie? No sa anak nga agtignay, amangan no jak maipatungpal ti plano. Diana, Sa pulak ni Ruben iti lugar ang nakakitaak idikan kwa na. Nawayaak itan amang sapul iti lalaki nga ay ayatak. mawatan ka balasang ko. Intun bigat matlaang, agtignaya kon. Aramidak ti amin tapno makitak laeng ni Ruben. Diana, iha. Mabalin ka di, ti sumurot kan ka. Ha? Please, anak ko. Kaya't kumatirmuar. Ngam, napaggad ti aramidak, mama. Amangan no mairaman ka ama isagmak. No makita datadag iti buyot ni Lindon. Saan mo't siguro ang mapasamak na ito, anak ko? Talagang amin na kaya't kun tirumuar. Nabayagtan dito'y balay ni Antim. Maike naklao na yan. Sige, mama. Ngam iti maysa ang kondisyon. Anya day ta kondisyon, Diana? Di mo pakibyangan ti anyaman nga aramidak. Sige, doy so ti kayat mo. Sa pulag ti lugar ang nakakitaak idikan ni Ruben. Kat sapay la kuma, taagbaligak iti daytoy nga aramidak. Kakadwa, iwaras yun na imbag dagiti matayo. Ano kayo daw? Bareng makita tayo tayo dyan agarto. Wen, hindi ka matanagan ha? Adun na lugar tinapanan tayo. Ngam saan tayo nagbaligi. Waras ko nga nalay. No saan tayo man nagbaligi ita. At tapay sumarunong aldaw. Awagak dagiti daddo makakadwa tayo. Amang sapul mat kandigarto. Diana, anya ka din tar aramidam. Agturong ijay mansyon da ito adalan. Amok, mama. Among madlakayam, ngam apay adito'y tinangiturungam itilukan. Mama, di ka agdanag. Lumabas tala ang ija mansyon. Saan datamot la ang makita? Gaputa tintag ti sarming tilugan. Oh, Daytoy lang amin ti dalan nga agturong iti lugar. Ang nakakita idi kan ni Ruben. Agbaligi nga ta ni Diana amang sapul ken ni Ruben. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.